Iporã ñanemandu'a ko'ã ko árape tuichaite mba'e ñandéve g̃uarã, paraguayoháicha oikóva ko árape Banco Central del Paraguay. Jaháina jaheka 100 ary Aviación Militar Paraguaya rehegua, jaguerohorýta hína ajépa. Ha iporã ja'e mba'épa raka'e Mariscal Francisco Solano López ojapo ikatu hag̃uáicha ombojoaju purahéi ha avei umi karia'ykuéra guerra guasu oha'arõvo. Campamento Cerro León-pe 1964 guive ha'e ogueraha mba'epu rory, banda militar, ha ombohéra Banda Muã, ombohéra Banda Para'i, ombohéra Banda Akakaraja. Ja'e hína ajépa idioma oficial de guerra, ha jaha hína 1932, 1935, ha upépe japyta ñanemandu'a Tirteo Verde Olivo he'i, Emiliano R. Fernández. Ha ñanemandu'a ha'e pe ñande rapicha paraguayo, Teniente Adolfo Rojas Silva ojejukáva guare mba'éichapa ohenói hapichakuéra paraguayo Rojas Silva rekávo. Ha upéi jahamie hína ha og̃uahẽma 1933-pe ha ombotuicha ñande ru taita ojapo va'ekue Chakopýre. 20 de enero ary 1933, ha'e ombotuicha Nanagua de Gloria ha upéicha avei 4 de julio upe ary 1933-pe ombojoaju ha ombohovái ikatu hag̃uáicha omongakuaa jepa ñande rukuéra ojapo va'ekue Chokopýre, Nanagua de Gloria pe 4 de julio ary 1933. Idioma de guerra. Utilizado para arengar al soldado paraguayo. Hoy estamos de gala aquí en el Banco Central del Paraguay. Vamos rumbo a los 100 años de la aviación militar paraguaya.